About copyright wey our sister Asaboro talk about, my own experience, how Facebook by their self collect my star. Under some hours, abi some, the next day, they give me back because of my own content o, they drop my video. Na Facebook dey do the wahala by their self o. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, oh, show Proud Mom, AKA the Lioness, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister, do me well, like and follow my page, share my video, and leave your positive comment below the comment section. Please share this video. God bless you, my people. Wetin Facebook dey do these days, no be wetin, na wetin we no understand. My people, our sister, make we listen to our sister before I go further, okay? Na Facebook dey do wetin dem dey do o. Whether na the machine wey dem dey use these days, me, I no know. Make we listen, my people. Let us listen and listen good. God bless you all. Hello. But no, that no be, you no be musician na. Hello. Abeg, abeg, I thank God say you just come. Na person wey you come, me share this one. Una dey hear? This one over me o. Una dey hear? Hey, you see one name? Where you born there? Eh? Oh, you know are you wearing? Pay, pay, pay. Pay money ni de o. Yaso, yaso. Ike, oge wa gbona wa we. Una listen, my people. Abeg, somebody should tap me. I can see somebody here. Tap me. Am I sleeping? No, no, Okaso, no, it don't happen to me o. Serious. Wake up, wake up. Wait. Abeg, abeg, abeg. Oh. Wait, me I fast am small. Like, I don't understand. Wait. Ewo ekeno to eja na mu anything. Mo na wait, I screenshotted it. So you just understand. Na the English deceive me. Or if you use mouth still sing person music, copyright dey. Somebody should help me share this video, abeg. I'm like, I'm losing it. Are you guys kidding me? I'm losing it for real. Ewo ekeno to eja na mu anything. Mo na wait, I screenshotted it. Hello, hey, God bless you people. Hello, don dey come. Hello. Hello. Like, I don't understand. Una dey hear, my people? This is my own property. Na me be this. This is me, isn't it? Na me, Mudia video. Can you guys see it? I hope una understand. She dey complain say video wey she do. As I come on live video, I come dey sing. Iye me, usoge oni raga with mouth o. She come get copyright. So the thing come surprise am. Na make me bring this video because e happen to me inside last week. Okay, listen, guys. This is the video I did not quite long. Few minutes ago, few hours ago. What I could see, say the video is sharing ad revenue with a music right owner. Make me wherever ba. Yeah. Abi, you know swear copy. Hey, Jehovah Nissi. Jehovah Nissi never me. Una dey hear am? Somebody should help me out. I'm lost. Please share this video out. And I sing person song with my mouth. Muhammad, give me some ye niena. You know, gba o ma gba o kan le ni kan wa. I sing the song with my mouth. I no play am. You hear am? Na crime, na copyright. Dem dey see mouth copyright. And e be no dey. Na Facebook. Damn it. I'm really annoyed now, right now. Dem dey see mouth copyright. Etero. If, I mean, you know, see. Even voice sef, e no get copyright. One copyright in error. No, somebody should, like, I need rescue. And they tell my truth. I need rescue. Why be born our mother? I no dey joke, o, see am na. Ewu ni jogo menu. Ugba aworo. Wey ka Facebook ka ewu ni jo, Mark. Birthday gift, you know. My month of birthday, Una dey na very ejo. Well, then Facebook come tell me say, your video contains content by someone else. Which one be content by some? Which someone else content I carry? Una dey hear? If you don't mind that, say one, I work the copyright in the video. Oh, man, no man. For Facebook fit tell you do am. Why they go do am in the first place? They dey see copyright for mouth. E no dey. My people, this thing when e happen to am so, Facebook, na dem dey do their wahala o. Na Facebook dey do wetin dey their hands. No be you make mistake. Whether na machine wey dem dey use now, your own video, get one video wey I do. I no even analyze. I just come out have fun. I just come out have fun no, with mouth o. I no play music. Una know say no be every time me dey play music. Facebook. Eh? They just bring the video down. They come collect my star, collect my badge. I was like, who I go call? Ah, come surprise. For my own video about me, they bring the video down for Osho Proud Mom, which is that day when I got the feel say na Apostle Suleman, I bring my video down. Me no know say na Facebook. I can't go. The video where they bring down, me I no see am. I can't dey find am. Ah, who give me, wait, na person report me? No. I was like, ah, wetin dey sup? Please, guys, share this video in case another person come across this kind thing. Make them know say no be their fault. Na Facebook, na they do wetin dey their hands. So, my people, na so I come take dey find the video, I dey find the video, I dey find the video, say, ah, wetin dey sup? But no be today I start with video before. If anything, the person even report your video, they go give you notification, say, so, so name like this, report you. May you contact the person, may you talk to am one on one, may he comot the report. I was like, I no see name. I no see anything. Wetin I go do? I can't rest. But only wetin I see say they bring down my video. I no know video when e be. I come dey, I come feel say maybe na Apostle Suleman, because a lot of people dey call me, "Eh, Apostle Suleman, no talk him matter again o. He dey do this, he dey do that." I was like, ah. Ke pasa, wetin dey sup? Wetin dey play? I can't rest. So wetin come happen? I can't go back. Can't go dey search. I can't go find my old video. All my video, everything complete. I can't go check video when I do last. Not quite long. Video when I do. Without nothing, nothing. Phone. Then your report bring am down. So I can't call many video content creator. They say, ah, video where they take celebrate their pikin for birthday. Birthday, oh. YouTube bring am down. Una don see something like that before. For the big video to celebrate their own pikin, they bring am down. You see am? Na Facebook na dey do am. Sometimes na Facebook na dey do am. E happen to me. Owa sunu da me. This one no be say, they say this one happen to me. So, my sister, oh, my way, no be mouth wey you take sing o, because I never hear say person music you sing am with mouth. Be mouth wey you take sing am for your own mouth, they come give you right. A Facebook ozuo. Na Facebook in ozuo. You understand? Na Facebook. So, I just do this video. Make una share am in case other people come across am, make dem no dey feel say na person do am to me. No, no be person. Na Facebook to Ekinori Yabo. Okay, guys. God bless you all for watching this. Please, please, guys, share this video. Give me love and like. Give me thumbs up. Share, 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 share as you do. May God bless you all. One love. Keep us together. Bye-bye. For now, give me thumbs up. Share my video. Share, share, share. Share, share, share. We march together. Make dem no come give me copyright, I beg. Una bye-bye. Ciao.